Оттон муус устар 16 күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан художественнай опера уонна балет театрыгар Бүлүү улууһун Тыымпытыттан төрүттээх ырыаһыттар үйэлээх ырыаларынан Туймаада ырыа ансаамбыла кэнсиэр бэлэмнии сылдьар. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Бүлүү улууһун Тыымпыта ырыа кута таптаан олохсуйбут үтүө түөлбэтэ. Баара-суоҕа 500 олохтоох нэһилиэктэн сүүрбэччэ кэриҥэ ааттаах-суоллаах норуокка таптаппыт ырыаһыт, ырыа айааччы, артыыс үүнэн тахсыбыта бэрт дьикти. Бу дойдуга төрөөбүт норуодунай артыыстар Алексей Егоров, Аскалон Павлов, үтүөлээх артыыстар Байбал Сэмэнэп, Василий Еремеев уонна күүстээх куолаһынан суон сураҕырбыт Степан Семенов үйэлээх ырыаларынан Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансаамбыла ураты кэнсиэри бэлэмнии сылдьар. Тыымпыттан төрүттээх ырыа айааччылар ырыалара ансаамбыл репертуарыгар үгүстэр, онтон сорохторо уостан түспэккэ хас да сылы нөҥүөлээн мэлдьи ылланаллар. Ол иһин да буолуо маннык хабааннаах кэнсиэри тэрийэр санаа кэлбитэ ырааппыт. Быйыл Бүлүү куорат төрүттэммитэ 390 сылыгар сиэттэрэн, өр иитиллибит баҕа санаа дьэ силигэ ситтэ. Бу Тыымпы иһирэ айылҕата, дьоно-сэргэтэ туора дьикти иһиттэн иэйии биэрэр дуу, хайдах да оҕолор кырдьык ырыалара киһини долгутар, киһини үөрдэр, киһини дириҥ ханаҕа киллэрэр диэххэ. Ол курдук Алексей Егоров ырыаларынан биһи уже мюзикл оҥорбуппут. Махтанам дьылҕабар диэн. Кини бу биллэр мелодистартан туспата диэн күүскэ патриотическай ханаалаах. Ол курдук мин дойдум, экчи тыл, махтал эйиэхэ сахам сирэ, элбэх ырыалары биһи репертуардар баар. Бу күннэргэ туймаадалар бэлэмнэнии күүстээх үлэтин үөһүгэр сылдьаллар. Хас биирдии нүөмэр чочуллан, уурбут-туппут курдук сааһыланарын ситиһэр курдук анал үөрэхтээх хореограф бэйэтин сыратын уурар. Бу Туймаада ырыа бөлөҕөр бастакыбын үлэлии сылдьабын. Үксүн эр дьоннорго элбэх үҥкүүлээх, хамнаныылаах ырыалары бэлэмнээтибит. Уолаттар үчүгэйдик ылыналлар, биир тыл булан этэҥҥэ үлэлээтибит. Уопсайа 27 ырыаны күһүҥҥэттэн саҕалаан үөрэппиттэр. Куолас араарыытыттан саҕалаан ырыаны тиэрдиигэ диэри барытыгар күүстээх болҕомто. Киэҥ диапазоннаах сүрдээх музыкальнай уонна дьон бары билэр ырыалара буолан, көрөөччү кулгааҕар кутуллара кытары ураты кэрэ буолуо, диэн ансаамбыл артыыстара бэлиэтииллэр. Тыымпы нэһилиэгин бу автордара ырыалара олус диэн ис киирбэхтэр, күүстээх күүстээх санаалаахтар, диэххэ сөп, сахалыы тыыннаахтар. Ырыалары буоллаҕына ансаамбылынан толоробут. Уолаттар, кыргыттар, ону таһынан квинтетынан, секстетынан, сольно, дуэтно эмиэ бааллар. Кэнсиэри киин куоракка көрдөрүөх иннинэ үгүс талааннары таһаарбыт Ытык Тыымпы сиригэр итиэннэ Бүлүү куоратыгар көрдөрдүлэр. Ол онно алгыс ылынан, бар дьон ытыһын тыаһыгар уйдаран, күүс-сэниэ эбинэн баран, дьэ, Дьокуускай куорат саамай улахан сыанатыгар бу кэнсиэри көрдөрөргө бэлэмнэр. Күндү көрөөччүлэрбит, ырыаны сэргээн сөбүлээн истээччи бар дьоммут, бу муус устар 18 күнүгэр опера уонна балет театрыгар Мин дойдум диэн ааттаах кэнсиэрбитигэр долгуйа күүтэбит. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай.